Aku saluse do rohangku. Sai pasiat tangiangku dohot iluilungkon. Sai pasiat tangiangku dohot iluilungkon. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Amanami na maringanan di banua ginjang, na sangap jala na badia, huhut parasi roha do Ho. Asi roham, tatap ma hami, ai na marsak jala na loja do hami ala ni dosa dohot ala ni sitaonon na di tano on. Na tunduk asa unang pangasahon burjum, asa tau Ho manganhon sipanganon na badia on. Ai na mangapul na marsak roha jala na mangalehon gogo tu na loja do umbahen na dilehon Tuhan Jesus sipanganon na badia i. Dibahen i molo marsak roham ala ni dosam, jala dilului ho hasesaan ni dosam, pos ma roham. Jumpang ho do hasesaan ni dosam i. Ai dohot do ho hinophop ni Tuhan dosam na godang i. Ai tano on paradianan jala inganan parsatongkinan do on. Ndang adong na hot dison. Di banua ginjang do inganan na sonang jala na hot ro di saleleng ni lelengna. Paunduk ma roham di jolo ni Debata, jala ihuthon ma hata ni tangiang on di bagasan roham. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, parasi roha godang do Ho. Ditangihon Ho do angguhangguk ni na dangol marparniapan. Diida Ho do, pos ma roham, nunga sesa dosam. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na borngin i uju tarjehe ibana didok ma mauliate. Dung i ditonggoli ma i, diparlehon ma tu angka siseanna, huhut ma didok: Jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotan di ahu. Jadi dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i. Dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru ma on marhitehite goarhu, na niusehon humongkop hamu, bahen hamu manginum sian i. Mudarhu do i bahen hasesaan ni dosamu, na nilehon tu hamatean humongkop hamu. I ma mangaramoti jala pahothon rohamu mangkaporseai Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Tu hamatean humongkop hamu, i ma mangaramoti jala pahothon rohamu mangkaporseai Ibana. Mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Jalo hamu ma sude hamu manginum sian i. Mudarhu do i na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Ibana, asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Didok Tuhanta Jesus Kristus: Jalo hamu ma sude hamu manginum sian i. Olo, le tondingku, olo, haporusanki. Gok di ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gok di ho nama diringku ro di nasa langkangki. Jangkon ahu bahen siseanmu na girgir tu Girgir tu Sai surdukkon ma tanganmu asa tong hutiop i. Sai surdukkon ma tanganmu asa tong hutiop i. Antong itadok ma mauliate tu Debata. Ihuthon ma hata on di bagasan roham. Dipuji tondingku do Ho ale Tuhan Debata, ala dilehon Ho tu ahu arta na sumurung i na sian banua ginjang, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhanku. Daging on, paheheonna do songon Tuhan Jesus Tuhanku na pinahehena i. Dung i mulak mangolu ahu, ingananku ma huta ni Debatangku, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanku. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu ho.